Neǧma, bonjour. Axir. Ṣbaḥ nnur. Tferfir l'image-ik. Amek i d-tban l'image a Neǧma, floue? Ini-yi-d kan. Awah, igen. Alors, tura. Azul, Yasmin-nwen, merḥba yak s wigad i d-yusan akka tura. Ur wen-d-iniɣ ayxir fell-awen. Kola toujours akked uzemmur. Nura, axir d rrbeḥ a Kola, axir ya sya baynem. Surtout kemmini di lɣerba, am d-iniɣ, yad ad tekkseḍ lxiq akudi. Bon courage, ṣaḥit. Merci beaucoup, ṣaḥit aṭas. Ata. Toujours di Yexya, mazal ara aṭas, ṣafi ad tprofiti yumayen-agi qqaren ad yuɣal lḥal, ad tprofiti. Balak ad nekfu sya le week-end, ncallah. Neǧma normal, ok, ṣaḥit a Neǧma, qeɛdeɣ-tt-id, c'est bon. Ṣafi, ussan-agi ineggura d aprofiti. Même nekkni ccɣel, ad nectiq ussan-agi. Yak akka. Yettemḥaṣen ḥimuxim. Isewwaq. Ad nuɣal ad nejmeɛ s axxam. Yemsemman s zzit uzemmur. J'adore ça. Ṣṣeḥ, yelha. Yelha ma d-twayeḍ si mebɛid. Yak akka. Mais ma yi chaque jour, keččini ad truḥeḍ akka ad tettḥerḥireḍ akka, wala ad yi-nehar deg waya hbuḍ ad testeɛfuḍ. Ad s-tiniḍ, awah, ad ruḥeɣ. Iɣef ad yuɣal lḥal daɣen ad ndemmeɣ. Ah oui, d ṣṣeḥ, twayeḍ. Ma yi chaque jour, chaque jour, chaque jour, wala. Yebda yekfu l'essence. Ndimari bien. Après, yebda taɣli tpiyisin. Nɛeggu. J'ai passé par là, j'adore. Voilà, ḥaca win ijerrben i yeẓran acḥal yesɛa leɛtab, acḥal yewɛer, surtout nekkni, ḥemdullah, ḥemdullah. Ttawin-aɣ ṭumubil ama d amkan, nesɛa aṭas les avantages. Rǧaw ad tegriribeɣ. Nesɛa aṭas les avantages par rapport ar wiyaḍ-nni, nekkni ṭumubil tettawi-yaneɣ-d ama d amkan, tettawi-yaneɣ seg umkan ama d axxam. Daɣenni, taḍsa n Ǧǧu, wallah, grarbeɣ. Mais mačči am kunwi, ha. Yexya winna qeɛdet, Allah ibarek. D leplan. Nesɛa kan akka ciṭṭaḥ-agi. Ciṭṭaḥ maḍi maḍi, aql-aɣ as-neqqar iwa. Anda nniḍen kter. Ata. Akked yumayen-agi yedda-yaɣ-d Rebbi di lebɣi, d iṭij bien. Ad nsellek ccɣel-nneɣ, ncallah. C'est une période ad tɛeddi, truḥ. Wagi mačči d azway, yeɣli-d akk weḥd-s, Allah ibarek, mi tazemmurt-agi ur ɣ-tesɛetb ara aṭas, meqqer lḥebb-is. Par rapport à winna nelqeḍ la semaine passée neɣ ussan-agi iɛeddan, lqahwa. Wagi acek-it. Tazemmurt-agi neṭṭef deg-s, ass-agi troisième jour. Yella deg-s, Allah ibarek. Allah ibarek, isellem-ik, ṣaḥḥit, merci beaucoup. Atan tura amek i tesɛedday Kola ussan-is. D aḥerḥer. Ad naweḍ s axxam d aḥerḥer, ad neffeɣ d aḥerḥer, ilaq ad txedmeḍ ccɣel, ilaq ad tessewweḍ lmakla, ad theggiḍ lqewt bac ad tennejmaɛeḍ tameddit, ad tafeḍ, ad tawḍeḍ, mačči ad testeɛfuḍ. Ad tawḍeḍ ur tettxemmimeḍ ara. Ilaq ma teffɣeḍ-d ad d-theggiḍ lmakla. Akked daɣen ḥeqren-aneɣ-d les examens daɣen. Ṣafi, ɣ-yawen Ṛebbi, ncallah, d ayagi. Surtout nekk la période deg les examens tqelliqeɣ aṭas. Win d-ikecmen akka tura ur yabuni ara, ad s-iniɣ abonné. Encouragez cwiya Kola. Iwakken ad tavansi ar zdat. Win yebɣan ad yi-partager, yi-partager. Acu nniḍen? Like-it-iyi live-agi, iwakken ad iruḥ mebɛid, wad is. Win ur nessin ara la chaîne-inu, tt-id-yeddikuvri. Ssarameɣ ad sen-teɛǧeb. Pour l'instant, xedmeɣ les lives parce que stufaɣ ara les vidéos-nni, les recettes. Ad tettwayem. Ṛebbi iḥerḥer. Mi ma d-ttafeɣ akka cwiya lweqt, ad nuɣal les recettes, ncallah. Les recettes s zzit uzemmur. Nwaya, acu-t waya? Ini-yi-d acu-t waya. Leǧem. Rwiɣ-d. Tafeḍ amek teqqimeḍ neɣ nṣubb? Xaṭer akka i d-yeqḍa akkagi, ur zmireɣ ara syenna ad ttegriribeɣ. Daǧis Corner. Azul fell-am a taɛzizt, ad kem-iɛin Ṛebbi, terwiḍ zzit tajdidt. Wa d lḥif terwiḍ. Terwam wa d yexya. Akka. Zzit tajdidt ad tt-nerwu, mi bṣaḥ wellah ya tabaqaḥt, neɣ akk yeɛḍam-nneɣ. Nehar kamel yiwen le geste ad nxeddem akka kan. Yeqqeḍ kan akka. Terwiḍ ḥerḥer. Ah, c'est sûr. Fkem-d aḥerḥer. Amek? Ah, yexya. Yexya akken tiyha i tewweḍ. Mais quand même, nekkini ad wen-d-iniɣ tidet, ma d-ruḥeɣ ɣer lexya, tettuɣ ɛeggu. Ma kecmeɣ s axxam, ɛegguɣ, ah. Ma kecmeɣ s axxam. Maɛlic, leḥsab ur, ṣṣeḥ. Wagi fkiɣ-am lḥeqq, axaṭer ayɣer? Ma kecmeɣ s axxam, qqareɣ-as awufan ɣezzif nnhar-nni kter. Axaṭer ma tkecmeḍ s axxam daɣen d ccɣel wayeḍ. Nekkini xir-iyi ccɣel-agi n lexya. Parce que deg lexya ḍegger kan. Deg uxxam ilaq ad tqeɛɛdeḍ akk ddunit. Bṣaḥtkum, ṣaḥḥit. Xaṭer ccɣel-agi n lexya, ccɣel ad tt-yeqḍu ṣṣalaḥ cekkarin. Ma taweḍ s axxam, siyaq, sired yeḥway, sseb, sɣel arraw-ik. Iwa, nehar iwa. Mais quand même, d ussan akk ad ɛeddin, ad ten-id-nemmekti. Am igad akk iɛeddan. Aseggas, sinon, surtout ma yi akked at yeqla, akked at tqessireḍ. Yenna yettili l'ambiance, tennejmaɛeḍ akk s axxam. Nadia, azul, amek tettiliḍ? Ixbaṛ-im? Ça va? Ncallah bxir i telliḍ. Nekk akken i yi-teǧǧiḍ i yi-d-tufiḍ, atah. Akka s ifassen n temdakelt-im. Ma nekfu, nruḥ akked temdakelt-agi ad d-nerr acaren. Acu d-nniɣ? Ad wen-xedmeɣ s waccaren. Atan Sam iṭij yella. Iṭij yella, ɛeggu yella. Ad nruḥ ad d-nerr accaren, ad d-nqeɛɛed akk ifassen-nteɣ, ad nruḥ akk ad sen-d-nexdem akk les soins, les crèmes. Acu tenniḍ? Neɣ la Javel. La Javel akked l'Omo. Ɣur-a nuɣal nettoyage n wexxam. Ad iɛin Rebbi, ṣaḥḥit. Merci beaucoup. Iwa kenwi dinna terwam aḥerḥer mi ixedmen. Mačči ḥaca i tzemmur-agi yesɛan yeɛteb, yeɛni. Ixeddim akk yesɛa yeɛteb, tameṭṭut akk ixeddmen, yettsakrifiyen, yetteffɣen ɣef uxxam-is. Ad tt-iɛawen Rebbi, ncallah, ad s-yefk Rebbi lǧehd. La tigad yettenkaren, surtout tigad yellan di lɣerba beaucoup plus. Ṛwan aḥerḥer, yecba-d Rebbi, toujours sɛan le temps, sɛan lweqt. Kker-d, xdem, ḥerḥer, azzel. Ad wen-d-iniɣ lkuraǧ kan. Kullec ad iɛeddi. Amin. Amin ya Rebbi lɛalamin. Tani kent tewwiḍ les vacances-inem a tura, tṛuḥeḍ ad tɛawneḍ Kola, ad tekkseḍ lxiq. Acki. Voilà. Aniɣer? Tqaxeḍ voyage pour ad ruḥeɣ la Turquie. Ar din akk ad truḥeḍ. Ad ruḥeɣ ɣer Mira Clinique. Ruḥ ad yi-d-qeɛden akk ifassen-iw. Wallah, ad yi-d-tseḍseḍ. Voyage. Voyage. Yeṭṭef-iyi lfuri. Ṛebbi. Aha kan, aha, teẓriḍ ad truḥeḍ nulle part. Teqqar ruḥ voyage. Awa yaɣ ara d iṭij, rǧu kan ad xedmeɣ cwiya n tiyita, ad xedmeɣ les commentaires. Ṛwaḥ ar da. Yunes. Ṛebbi, ṣaḥḥit ɣef la fleur, merci beaucoup, ṣaḥḥit ɣef les cœurs. Ad teḍseḍ, aha kan, ad teẓriḍ ad truḥeḍ nulle part. Ma teḍsa, teḍsa. Tecfiḍ-as i tzizwa-nni ččan kakul. Aql-aɣ neṭṭef-iyi lfuri, dayen. Mačči nettaru. Astaɣfirullah, dayen. Uf, aḥeqq Rebbi ad teḍsa. Merci, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit ɣef les cœurs, ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Tanemmirt. Uy, ẓriɣ ma d-imariɣ yernu ḥebseɣ, ḍegger-iyi-d awal. Wallah lɛaḍim, kima d-imariɣ. Uy. Astaɣfirullah Rebbi. Ad yesdem Rebbi taḍsa-nni. Wellah seg wul i d-teffeɣ, ṣaḥit. Wellah lɛaḍim ad d-ḍsiɣ seg wul, wellah. Acu kan, s tuffra. Gar-anteɣ kan. Ad serrḥeɣ. Ttaḍsaɣ i ttruɣ ɣef tikkelt. Wallah, akken i ttaḍsaɣ i ttruɣ. Sɛiɣ imeṭṭawen ɣef lecfar. Cṭaḥ kan ad ttruɣ. Sɛiɣ taḍsa daɣen ma ad d-imar ur ḥebbseɣ ara. Ṣafi, gar-asen kan. Mnanu. Selkem-iyi tinna, neɣ teččur? Neɣ attan ad akken iruḥen akkinna. La, ur teččur. Awd ad tt-id-tsugeḍ akken ad d-nsuɣ. Aywa, ṣaḥit. Anta, ad tkemmleḍ tinna mni ur teččur ara. Kemmel kan ɣur-s. Iṭij, oui. Nesɛa iṭij. Akka ad d-yettɛeddi ucelyaḍ, mais normal. Iya, akka. Ay, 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 ay. Twayem ijdiden d-ikecmen akula, twayem cwiya la nature. Likit-iyi live-agi, partagit-iyi, ɛawnet kula yeɛni twen, i wakken la chaîne-inu ad tayi. Acu nniḍen ad wen-d-iniɣ? Xedmet-iyi-d les commentaires, i wakken ad nqeṣṣer cwiya, ad nesɛeddi taswiɛt lɛali, ncallah. Ad twayeɣ seg yiṭij. Aujourd'hui, je suis en repos. Muqel. Muqel ya Nadi. Ad d-instaliɣ le Viber-nni ma ara rẓeɣ. Neɣ akka cwiya, mi kupseɣ live, ad d-instaliɣ. Ad nemsawi, xaṭer nniɣ-am, la mémoire, charge pour ça, ttnstaliɣ-t-id, ttdésinstaliɣ-t. Ad nemsawi, ncallah. Ad nqeṣṣer. Xaṭer ma xeddmeɣ, nniɣ-am-d déjà, ma xeddmeɣ le montage, ttdésinstaliɣ parce que ulac l'espace di téléphone. Uɣeɣ-d la carte mémoire, mais بصح ur tessawa ara aṭas. Ilaq ad ɛawdeɣ tameqqrant. Ad ttdésinstaliɣ, même TikTok, aṭas i yi-d-iqqaren xedmeɣ TikTok, mačči TikTok i sɛiɣ ara, mais بصح ur d-srusuɣ ara di TikTok. Ɣef la capacité-agi n portable ur tettawi ara aṭas, ṛwiɣ les mizirya. Ṣafi, ad nelḥu kan amek yella lweqt, amek nezmer. Berda kullec aṭas. Ṣafi, nekfa-tt, a sidi. Ay, Ṛebbi. Win, xaṭer ad ttwaliɣ, mačči aṭas n wigad yabonnin ad d-ikecmen. Ad iniɣ ur ken-id-tettaweḍ ara belli serseɣ-d la vidéo. Activit la cloche ma yella ur tt-taktivim ara. Yerna teẓram akk, ma taktiviḍ la cloche, ad k-id-yaweḍ ujdid, win ɣur-i tabonniḍ. Ṣafi, activit la cloche. Akken ma yella kra serseɣ-d lḥaǧa, ad ken-id-taweḍ. Ad waliɣ afrux-agi anwi. Selleɣ kan ṭaq, ṭaq, ṭaq. Xaẓrik. Azul a taɛzizt, Ṛebbi ad iɛinek. Cḥal zzit ǧdida u cḥal taɛ ssana u santin, cukran. Had ssana 100 alef, naɛam. 100 alef i zzit uzemmur. 100000 ila wanda ttznuzun 120. Taɛ ssana li fatet 90, 95. Voilà. Yerna qqaren ad ternu. Win ibɣan ad iprofiti ad yawi tura ma akka ttznuzun 100000, parce que ur teḍminem ara le prix-agi. Parce que ma wayen akkenni txuṣ zzit, après kul yiwen ad tt-iṭṭef amek i s-yehwa. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ, profitit. Win ad tt-id-yawin tura s 100000, axir ma ad tt-id-yawi s 140, 160, balak ad taweḍ akk arma d 160 ayu. Neɣ 100, ur ẓriɣ ara, axaṭer nint kul yiwen amek ay yeznuzu. Tura di tessirt ad ttznuzun 100000. Ṣafi, ɣer berra, toujours rennun-as ɣef le prix ma ad tt-id-taɣeḍ s lmansra. Neɣ amek i s-teqqarem, anda tt-id-ẓẓaden? Amek i s-teqqarem, lmansra? Lmansra, tissirt. Voilà, xaṭer chaque région amek i s-qqaren. Ṣafi, argaz-iw steqsaɣ-t-id, yenna-yi-d tura attan 100 000, 120 000. Après yeqqar sûrement ad s-rnun ma ḥebsen ukli, ma ḥebsen ukli iẓid. Taɣiqt akk tesya, sina lɣaci d kmaṣin, kul yiwen amek ay yeznuzu. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ, profitit tura. Awit-d tura, win ad d-yaɣen, ad d-yaɣ tura. Je n'ai pas TikTok, je n'ai, même nekk ḥmiɣ ara, même les lives di TikTok, neɣ ad sṭuqquteɣ di TikTok, ḥmiɣ ara. Même nekk TikTok ur yeɛǧib ara. Ixeyyeḍ uxayeḍ di TikTok-nni, nekkni nexḍa. Ḍerrun leɛǧubat di TikTok, nekkini non. Nekkini xeddmeɣ kan akkagi, genre, sɛiɣ acu ara xeddmeɣ. Takuzit ad qqimeɣ d takuzit. Parce que ɣas serrḥen akkagi ɣyayet, parce que déjà, amek ad d-tiniḍ, anda akken akk yerɣa uzemmur, mi akken tɛedda tmes-nni, ṣafi tenqes, yenqes uzemmur, ulac aṭas, mačči aṭas uzemmur i yellan, ulac la quantité. Daɣen akked uɣamac-agi iɛeddan, azɣayen-nni iɛeddan, u amek ad d-tiniḍ, yesḥerq akk azemmur, dɣa ur yettekkes ara zzit. Dɣa ufan, dɣa serrḥen-as akkagi. Akked leɛtab-is daɣen, ad nehḍer même ɣef leɛtab-is, leɛtab-is la t-yawin msakit ad ruḥent akken, nekkni ça va, quand même ad d-nini ḥemdullah. Nettaf acu ad d-nawi ɣer lexyar, nettaf acu ad nečč, nettaf. Llan kra msakit walu, ad ruḥent akken is nnehar kamel. Ciṭṭaḥ n uɣrum neɣ ciṭṭaḥ, ẓriɣ ara. Ad xeddment akka, ad yeqḍet nnehar kamel. La tigad ur nesɛi ara wass tizwin. Ad ṭṭfent axeddam, axeddam acḥal yewweḍ, 300 000 i nnehar, muqel kan. Ṣafi, ad iyi Rebbi d win ad tt-yaɣen akked win akken ad tt-id-ijemɛen daɣen. Xaṭer win akken ad tt-id-ijemɛen, ilaq ad twayem acḥal leɛtab-is, acḥal iṣerref fell-as. Ṣafi, les deux côtés-nni, ad yeɛbi yid-sen. Garde-moi 5 litres, s'il te plaît, je te les paye, inchallah. Ok, inchallah. Pas de problème. Nekkini zzit l'année passée tekfa-yi, mazal cwiya, xaṭer nekkini s zzit uzemmur i ssewwayeɣ, ṣafi. D tagi useggas-agi kan. L'année passée sxedmeɣ-tt akk. Kul teḥmi kan s zzit uzemmur, kul lqewt-iw s zzit uzemmur. Ṣafi. Ur ttḥudareɣ ara. Ṛebbi-ni. Win yesɛan asteqsi, aql-i dagi. Win yesɛan lḥaǧa ɣef la recette, iwa-yat ɣur-i, ur tt-yefhim ara, aql-i dagi, ad yi-d-yini. Y a pas de problème. شكرا جزيلا، والله نحبك. كي خلاص جامع الزيتون ديري لي رسم. إن شاء الله، والله akken qqaren, promis-awen beaucoup de choses, aṭas leḥwayeǧ i wen-promis ur t-xdimeɣ ara. إن شاء الله يا ربي ad yekfu uzemmur-agi. Ras lḥanut mačči nekk ara t-id-ixedmen, إن شاء الله. Ad s-iniɣ i temɣart-iw, parce que nettat yeḥwayeǧ akka tḥerc akk. Ad ten-id-nexdem, ad wen-d-ssefhem, إن شاء الله. Pas TikTok, je n'ai. Même nekk TikTok xḍiɣ. Déjà keččmeɣ ara akk ɣur-s akk. Ḥemmleɣ akk. Ẓriɣ si ǧawalat-nni akk kerheɣ TikTok. Ḥaca tmesxir, ḥaca nekkini, ḥemmleɣ ara. Ttḥemmileɣ ciṭṭaḥ Facebook, ttḥemmileɣ ad kecmeɣ ɣer YouTube. YouTube yebɛed cwiya si lmacakil par rapport à TikTok. TikTok bzaf. La, kul yiwen amek yebɣa. Kul yiwen acu iḥemmel. Moi, je n'aime pas TikTok, je préfère Instagram. Nekkini ur sexdameɣ ara, même Instagram ur sexdameɣ ara. Nniɣ-am-d installix-ten-id yakk, kkseɣ-ten akk. Ẓriɣ ara acimi. Ttḥemmileɣ Facebook, ttḥemmileɣ même la page-inu n Facebook. Xeddmeɣ-d deg-s les lives tikwal. Mais Instagram akked Instagram, yeɛni, ur yesɛi aṭas n lmacakil par rapport à TikTok. TikTok bzaf. Trop. Cbiɛ Rebbi ma kecmeɣ TikTok ddiɣ-d. والله العظيم, cbiɛ Rebbi ma serseɣ-d lḥaǧa, xas lḥaǧa lfayda, xas. Mais yesɛa isem yelhan TikTok. Pour moi, ur ḥemmleɣ ara. Déjà i d-iniɣ kan. Voilà. Mazal-aneɣ kan ciṭ-agi. Uf, ffeɣ-d win-nteɣ di tzemmurt-agi. Mazal ciṭaḥ si berra. Ad nserbeḥ tazemmurt-agi dayen. Mazal kan wagi. Kan ad k-ikul lbac-agi n yeqḍi. Wellah ar akken, wellah. Kecmeɣ. Arǧu-k d ara susem.